Life Practical Skills ine dzina langa Steve Kondwa Banda. Mutu wathu wa lero tikuti kuli bwino kumphunzitsa mwana kuweza kusiyana ndi kumpatsa nsomba. Kuli bwino kumphunzitsa mwana kuweza kusiyana ndi kumpatsa nsomba. Ndi mutu wathu wa tsiku la lero. Tili ndi Superintendent Lloyd Maida ngati mulendo wathu wa tsiku la lero. Komanso kabwerebwere wa programu imeneyi Wellington Kuntaja. Koma tiyambe ndi Kuntaja kupatseni moni. Kenako tibwere ndi mulendo wathu wa lero. Amene wandi Superintendent Lloyd Maida kuchoka Soch Police lero guest. Omwe tili nawo pano. So no fili. Maoti kabwerebwerewa. Anthu amamanga sana. Banja kabwerebwere. Ndimukamera abantu kabwerebwere. Kumbanga sana kabwerebwere. Unapanga anaja. Tima nena akunena man kabwerebwere wa program. Kuti kutola. Ya tukukula ndani so program ya timine ya Life's Practical Skills. The program yokuti to safety maikonda ndipo ndiko no sanu maikonda ndelero ino tabwera ndi mulendo manga mwaoni hapa topic yathu ndimene ija tione tukodi ititengera pati zikomo kwambiri muli pamene bwana Maida apa ceremony amene akutionera chiyambirira tifati kwa ceremony kuli kose kumene muli ine mene mwamvera mucha ndine Lloyd Maida amene tikambirane pano pankhani zosiyana za zokhuzana za chuma zosiyana wiki atadali ndi mulendo wina tizukuta pano koma manthawi zonse timayamba ndi kilipi yomwe imatitsogolera mu programu yathu ya lero tikatero tipempha Phiri Wellington Kuntaja kuti atizokuti komanso ndingotira so emphasize kuti aona ngati last week tinali ndi mulendo wiki inonso tili ndi mulendo ine chimene timafuna chimenecho takhala tikumane ndithu kuti ayi program siya ine ndi bwana aja ya program iyi ndi ya anthu adzibwera osiyana the next week kati khando omwewa na amene akufuna abwere program iyi ndi yawo zimene zokhazi tidzinena pafupi sinofuna dzingomva zefe tokha ya The greatest wealth or inheritance I can leave my children is not assets, but cash flows. Okay. Fafanua. If you look at why many of the so-called the rich families in our country, when the generators of wealth pass on, why people fight, is because they were left assets with no cash flows. So they fight about the assets. So they can sell. So that they can access the cash flows by selling the assets. But if you leave your children a healthy dose of cash flows, they don't even care where the assets are, because the assets are definitely optimally managed by professionals. If I leave my 1 billion with Rina, and it is generating 200 million shillings every year, my children don't care about their asset and who is managing it. They care about 200 million is coming into our bank accounts every year. And I realize that's where we need to switch the thing. Inheritance is, the best inheritance is cash flows. Because your children are most likely not going to be able to do what you do today, and probably not going to be able to be even interested in doing it. And then they also have their own individual missions and purposes, which are quite divergent to what you do today or how you created wealth. So if you give them a platform of cash flows, then you allow the experts to continue doing what they are doing very well, and the assets to continue being there, and your children to pursue their individual purposes. I want to add one more thing, to something you've also said yourself. Yes. The second greatest, in fact it's the other way around, before the cash flow, is knowledge and wisdom. Absolutely. Time.
No, Yes, for sorry, your children. Yes, knowledge, yes. In terms of inheritance. Exactly. So that they Most transferable form of wealth is knowledge. knowledge and then the cash flow. Moti zukutile motani clip yathu yale. Catch wait, the greatest gift you can give your children is not assets, but the cash flow. So in other words, cash flow, kuti upange mutu, ndio noti unaina kuitia ukipanga cash. Ma assets, ndizinto zone kuti munazimanga kale. Ndaba kudena, chimena kutanthauza. Kune kuti anthu amene timaona kuti ndi anthu olemerawo. Chimene chimalakwika nthawi zambiri. Akapezana kuti no amwalira. Nzokuti anawo amasira chuma chopanga. Unapachisi nyumba, magalimoto, ndi zina zotero. Asana waphunzitse kuti kupanga cash mmatani. Si ndiye zimene akunena apa. Ndakune kuti mapeto ake anthu amamenyana. Kulandana chuma chicha. Ndikuchiononga chifukwa alibe ziwayendereza kuti chuma chicha chipitirire. Nsikana uja ndamene wadzaphera mphungu kuno kuti conversely ndi nkhanione kuti you need to give them knowledge, and after you've given them knowledge, that's when they'll be able to make cash, and from that cash then they can continue mapanga assets ena. Nde muzaona kuti zikatero nthawi zambiri chuma chimakhala chokhalitsa generation to another generation, another generation. Why? Because anthu akudziwa kapangidwe kache kanda masija, ana akudziwa kapangidwe kache. And in fact, I want to sakamba sana oka koma live ankhala azibale yako chifukwa chake utati uone Paulo pamudzi munthu ukakhauna kuti ndiwe wekha amene ukuona kuti ndiwe wopeza bwino pa mtundu wanu umavutika nazo zimene chifukwa wina aliyense amang'ana kwa iwe. So si ana akoka komanso cherekezo uli ndi ana achamali ako uli ndi azilamu ako uli ndi ena amene amaone kuti they look up to you for assistance. Kuti anthu amene ajasi mabwere kumakuvutitsa nthawi zambiri ndimaona ndi bwino atumize ku sukulu yesetsa chifukwa kamatero ukudzipangira noweka kuti no kutsogolo kuno dzapume atumize ku sukulu ana ako komanso ngati kupanga business, let's say ndiwe mechanic zona ndithu umagwetsa engine pamene pacha umamanga engine ndo umasintha mapadi basi mwana wako azingodutsa osamuyitana tsino kuti abwera mwana amathamanga bwera pacha adzone azimene akuchita sichi iwe ngoti wafama gugudu magalimoto amene abwera aje kudzakonzetsa sakapitisa nsogwina nthambo zoti pali mwana wawo pamene pacha mwana wawo jama atha kukonza zinthu ziyambo bwera pa garage izitani idzipitirira chimodzimodzi mucha udzaona kuti anthu ena kungoti pachitika maliro nthawi zonse achimwene achinjinya ndamene abwera athandiza zikangotera achimwene a George ndamene athandiza iye kekayo zikakuti zachitika pamudzi anthu akubwera kwa iwe zimafika pena kuti zimakola. Koma zikakaona kuti iweyo ndio malume terekeze ndio malume kwa nzibambo wathandiza ena angapo after some 5 6 7 10 years anaja akakula oyo machinonyadira chachitika chinthu sochitika koma zata atamuzani wakuti atamenga amene adzachitika tamuzani wakuti olanga khale mtundu umene ngati mukupatsa kudziwa kuwedza aliyense pa nthawi zakuonekerani amathamanga ndi zimene wawedza iye bwera kunoko tsopano ndikumapeza kuti mupereka kwa anthu ena mmakhala mtundu olemekezeka mtundu omadalirana omadziona kuti akangobwera achimwene ako nzuzu akangobwera kuphalombe akangobwera kuti muone zinthu zamba kuyenda anthuso ankhale pa mtundu mbali kwanu kumakakuti anthu doti anthu amalemekeza kuchita wasioka olankhale pa maliwo pamene aliyense wina abwera ndi gamutachi wina abwera ndi njingamoto achi wina abwera wafala chisikumba chake chabwino kuoneka kuti munthu amadya ndithu anthu amalozerana atumidzi kuti maona uyu ndi wakuti chamanena wakuti mwana wauti mwamona no yakubwerayo kuti pano pa ndichi mwale wawina ali kuzomba ndimwini wa chistore chakuchatumuona akamabwera mwaona atamakulu amakambirana mtundu kumakhala olemekezeka kati akunoona muzapeza mukusolva zinthu zimafunika choncho. Why? Zimakhala zambira kutali munathandizana munaphunzisa anthu kuwedza usakakwapatsa nsomba woti mutu maucha translate bwino kwambiri chifukwa nkhani mena makamba zoni munthu mukangompatsa nsomba angolya nsomba ija abwera nsomawa kuti afuna kuti mumpatse nsomba ino kwa mukamphunzisa kuwedza mukangompatsa the means mbedza apita basi adzikawedza mawa ndikakhakuno kuti no zamuvuta angotenga sombedza ija ndi nyongolotsi zake kupita kukawedzanso sabwera so kwa iwe chifukwa nampatsa the means
yochita zimenezo. Ine kusukuta kwanga kumeneko phiri ndikunama ngani hayi ndikunama ngani hayi ndi momwemo inu mungati chani tiyambirira funa ndigwirizane nani kuti Malawi kuno nthawi zambiri bakhala kuti munthu ndi olemera umafuna kuti wewe olemera ngokhala wekha ukamapita kumuzi kuja aziti achimwene abwera malume abwera futi afuna kuti wewe wekha ukhale olemera de asindika kuti nthawi zonse mukhoza kugwirizana kuti ukakwatira mwina ukwatira ndi business kuti uzafike pobereka nthawi zina zimatheka mwina pata 5 years kuti mwana azafike pozindika kuti mwina ukhoza kumpanga invest so munthawi imeneyi timenera kuti ifeyo tiyapange invest yachibale achibale tiyaphunzise kapangidwe ka chuma tikaphunzisa kapangidwe ka chuma pamene ana ajaza kula ndikuzamakhala nokuti nawo sambe kuphunzira makhala kuti achibalewa ali ndi mizu tichifoti achibale aja ali ndi mizu otakhala kuti wewe wamwalira achibale achasamazuka kuzalanda chuma koma zimene zimapangisa kuti achibale azuke azalande chuma wazilimbana ndi ana aja pazikhala mapokoso amakhala kuti othandiza anali mbunzi ndi mmodzi othandiza uja wamwalira mmene wamwalira othandizawe nawo chuma chichikhani ndani chuma chifeyo moyo wathu uyayenda bwanji kuchokera pano kupita chisogolo ndi zimene zimabweresa kwambiri mavuto ndiye ndifuna ndibwerere pambuyo kwambiri ku nkhani ya mutu wa lero kuti anati kuyenera kuti aphunzise kuweza kusiyana ndi kuwapasa nsomba ku Malawi kuno tili ndi magulu awiri amaphunziro amene muchizungu timatchula kuti formal education komanso informal education. So nthawi zambiri ifeyo ngati makolo chimene timakhala nacho chidwi kwambiri ndi formal education young class ya A E O U yokwatumizana kuti akaphunzire zinthu akaphunzira and nthawi zambiri chidwi chati makauta akaphunzira akagwire ntchito osati apitirize business imene tikupanga. Zinthu zimenezo ndi zimene zimapangisa kuti anaja chisogoli kamwalira azakhale kuti tasira katundu imene ili somba imene katundu chakangotha ndikuti anaja makhala kuti ali pa mavuto. Ndiye chimene chimafunikira kwambiri nje kuti mwana uja wakula ka mwana uja wafika kandi 7 kandi 8 years akabwera ku sukulu nthawi zambiri anaja akabwera ku sukulu amatha kukhala ngati kupanga kaoka amatha kumacheza muokala muja anaja tiziyaphunzisa pang'ono chenji tiziyaphunzisa pang'ono komanso nthawi zina anaja timenera kuti tiyaphunzise kukhala asogoleri amawa kuyambira pachiyambi mmene tampasa mwana yetekezi tampasa 200 timone kuti kodi mwana ucha 200 ija waigwisa ntchito bwanji tampasa 200 wapitana ku sukulu wakadya 200 yonse it means kuti mwana ucha sanayambe ka moyo ka budgeting sanayambe ka moyo ka investing koma mwana ucha akapita ku sukulu ndikubwera kunena kuti ndasonga 50 kwacha iyi mwachisazo wa November wampasa ndrama kuti ndikusunga 50 kwacha iyi ndifuna ndizingosunga pang'ono ndizagule sapato pa 25 December ndikuti mwanayo pamene popo akuonesa luso la kusunga ndrama ndikuti mwana uja atakhala kuti wamwalira mwana uja ndikosavuta kuchitenga chuma chija ndikumachiyendesa bwinobwino koma ngati mwana uja kakang'ono kamene angapeze onga mpasi akuona kakose kuja zikusonyeza kuti china chilichonse chimene mwana uja muzamusire ndikuzamwalira ndikuti ndrama zonse azazigwisa ntchito mosavuta ndithu ndipo zona so ndipo so mwandikumbutsa ifa nkale kwathu kuchirekako ndikumbukira tili ma standard 8 mu ma standard 7 entire Christmas actual Christmas umakhala umadziwa kuti pa Christmas pazafunika kuti ndizagule botolo la Coca-Cola ndi banzi umaenda nalo tsiku la tunthu moneva and zimene zomwezo muchitodzera kuti ndikapempha kwa makolo izi sadza dipatsa de miyezi yake makhala imene kuyambira November uno kuyambira November uja mmene abwera mvula ija kumakakunda adzala kumene ndiyo kumafunika kapala right nditi mayamba kaye kusosa kuja maganyo amenewa keneka ikabwera mvula basi mwamene atengo mene muja pamabwera amene akufuna kuti mupange ganyo yakapala ndiyo machita makapanga na ganyo yakapala icha ndiyo makupasa ndrama akulu zimene zimakhala ndrama inene makumbukira zimakhala ndrama zimeneno umazisunga
kuti pa tsiku la Christmas ndizakagule Coca-Cola wanga ndi banzi yanga ndikumayenda nayo. So it was actually taking discipline. First of all, utenga kasu ulendo pita kafusa ganyu. Ukatero ndikukupatsa ndime ndikulima. Ukalima ndikukupatsa ndalama. Akupatsa ndalama pita no kunyumba ndalama ija. You always making sure that makolo asadze kuti ulinde ndalama. Chomene umayibvinyira. Nokubera tana makozo makayikwirira kumene. Ndikumayendera madzulo aliwonse kuti onetsese kuti ilipopo. Ine tana yake makubira ndinayikwirira mkonde mwa nyumba. Pakakuona chonse. Basi mai anga abwera ama tumati kuzira khoma kuti alipanga khoma jilizoni smooth. Nde amakatenga doti lonyowa kumaliponya pakhonde pacha. Katenga doti lonyowa kuliponya pakhonde pacha. Ndama panga mbamu zosiyana zozo kumamata khoma licha. Kumamata khoma licha. Mbamu ina nakatenga ija nakaponya pamene dzenje pacha. Pochotsa ujeni janacho sandrama zanga anali mama ujeni zadzitsulo. Ngose wanu kulibe zadzitsulo atusimu kudzidziwa ya. Pana matenti tambala pene pomba watambala baya kuti titona ndapeza ndrama tsompiri ndizanga. I saw my money going. Amai yana katoya kwa mai zanga ndikumvetsa. You see, but we're saying this just to emphasize kuti muntu pangafanika discipline. And ukamaka panga discipline and tukameno jao ndiye kuti no ukuonetsa your shrewdness towards being prudent in spending, right? Ndenga toyamba weka iwe choncho umakula attitude yantu ngalimeno ichi. Pali zinthu zina self taught koma zinthu zina umaphunzira kuchokera kwanzako, zinthu zina umaphunzira kuchokera pa nyumba. De munakukanga ndikumbutsa ka discipline kamene kofuna kuti munthu udzisunga kumaka ndi mtima wa ka entrepreneurship. Kamene kantima kamene kamafuna kuti akaite encourage. And my father encouraged me that time. Ajimeni mai sauze pirani mudzidzipezera zinthu noka. Titatero sizimativuta ifani kumbapezo kenaka wambata kuti even you opening up kuti ndopita kapanga ganyo kuti imafika ndayana kuti bwino kulepera kupita ku school men kupita kwaweta mbuzi. Nkulandira ndalama bwino kuja kupiri ndikukalipira school fees. Mbuzi ndizoweta za anthu ena bakatsekulira madzulo basi ukapita ku school madzulo katsekulira mbuzi zawo tani kukalima usunga ndalama masungitsa makolo mapito kwake school fees kulipira anthu tapanga zimene zimmidzimu imaka part of discipline. Amaida pera ndikunama ngona follow pitizani nditu palibe vuto pitizani. Kuonjeza vazimene alankhulazi. Discipline iyi imayenera kuti iyambe uli mwana. Yes. Uzikula nayo. Kaya wafika ku kandi standard 8 nditi ma business ting'ono timene munthu ukoza kumagulisa even nthawi ya break. Koza kukhandika paketi kama sweet. Kamagulisa timene tishi pokuti apa 2 weeks upeza kuti ngatino ndi paketi mozi wakhano ni mapaketi awiri. And discipline omwe ichi imapitira pakana ku university. Yes. Tikukumbukira kuti ife oti ku university tinasegula potiro. Tinasegula potiro. Kuri kuchapa. Tiri ku African Bible College. Okay, zabe. Tinasegula potiro. Kamacho anthu acha kowerenga cha mateni okuloko amayima pamene pacha. Ndikumamwa ndikuti matola. Masizo amina ntokubafuso nazana magawerenge mapanga ti sizima kusokolera. The discipline. Na school mu buku la education psychology limagamba zoti munthu naliyesa lini nthawi yake yabwino imene amawerengera. Ena amawerenga mamawa, ena amawerenga kwambiri mwina cha mathu kuloko. So pali nthawi yosiyana ndi munthu umazidziwa kuti ine nthawi imene ndikawerenga ni maziva ni nthawi. That's right. Ndi nthawi ina imene ukuza kuti ine ndikawerenga sine mavai. User no sopano kupanga generate money. Determine so anthu ena amatenga makamwamowa. Waona? Malo moti agwisa ntchito imene iyi kuti azipanga generate money amapeza kuti ena ukamwamowa ena ukasuta foja ndi nthu zosiyana. Discipline iyi tikunena discipline ya kagwisa ntchito ka ndalama imayambira uli mwana. Uli ku primary, uli ku secondary, uli ku university, kumene kuchaso mene kuti ukhalebe ndi ka idea. Because sikuti nokazapanga graduate ngoti chimene chimavuta kwambiri ana ife nje kuti ukakhala kuti uli ku university omwana ngati kuti ukapanga graduate lero mawo pesa ntchito. Umayiwa kuti ukhalabe kanthawi kenakake usanapeze ntchito. Kanthawi kamene ikakuzipanga chani. Uwene kuti upeze chochita. Ndi chochita chakudunga chiyambe bwanji. Chochita chiche umayenera kuti uchiyambe
iweyo uli ku sukulu amene wangomaliza sukulu muja ndikumapitiriza chimodzi nthawi zambiri ndagwirapo ntchito kwambiri ku victim support unit, police victim support unit, imene timauza ana komanso timauza azimayi kuti si bwino uzingokhala pa nyumba kuti amuna angali pa ntchito. Business yokumaza iyamba mamuna atamwalira sumapindula andiso simapita patali, koma pamene mamuna ali moyo uyambe ka business kakang'ono pang'ono cholinga ngati mamuna uja akumwalira mmene mamuna uja wamwalira uzakhale ndi chinthu choti ukhoza kuchigwira ndi kumachipitiriza. Zokangana zibwanji mazilandira zokangana zimakhala kwambiri njatani yakuti ifeyo anthu tiwenera kuti tisinthe machitachitatu kuti tisamakhale ndi khumbo lofuna kukhala wolemera ifeyo kwambiri tokha pa nyumba, komano tikhale ndi khumbo lokuthandiza anthu kuti ifeyo amene tayamba business mwachisazo ndayamba business yekuchita bwino ndimutengeko wina ndatize azinthandizira business ndimutengeko wina azinthandizira business ndikuti uyo akachita bwino pamene anathu achakukula uyitima mpasa chuma chake kuti iwe kapange business yako ndikuti ukulimbana ndi ana ndikuti achibale awo amene atizungulira ali ndiko gwiraka amene wasazayima siku lina kuti tifuna chuma cha chimwene athu chifukwa kuti amakhala ali ndi chuma chawo. Kuonjezerapo pamene pamavuta kwambiri ndipoti mukilipi mchamane azoti nthawi zina zimatheka kuti iweyo kupanga business tiyekezera kupanga business yachimanga pamene chokhumba cha mwana uja simakhaso kuti azapange business yachimanga ichi amafuna azapange business ina, koma kuti azapange business ina ichi amene akuti akhale ndi nzeru zochokera ku business imene anayamba nayo. So ngati makolo mu business timati muchizungu timati pali vertical kapena inaso timati horizontal. Vertical makhala kuti kupanga business yomwe itekeze kuti kupanga ma grocery yamba kuchita bwino yamba kukwera ndikuti anaja waphunzitsa business imene angapangire ukasegulaso okapena ndikuti mtenga mwana uja azikapanga manage pamenepo uyiso ikakula nditi mwana wina atenga pamenepo akasegulaso ina. Komanso ku business umwe chimene kuti ngati wayamba yachimanga si tuzingopitiza yachimanga yokha yachimangayi ikozokatulusaso business ina mwina ndikuti ngati mwana uja tikumuona kuti chidwi chake kwambiri ndi zamagesi tisegula kawokala kuti azigulisa zamagesi ndikuti kamene kachi kakazapanganso phindu naizo zasegulaso kawoka business kena so chuma cha chimafalikira moteromo kusiyana kuti chuma chose chikhale malo amodzi. akabena mankulu chinja akakatikumbutsa kuti nthawi zambiri timasilira amwenye nkhani yake tati tione imakhala nkhani yake imene amasilirana business anthu aja mudzaona ndithu kuti zimene amwenye akupanga amonesese kuti ana ake ali pomwepo kati ndi bekare mwana akhali pomwepo makamaka mukakhala nsitolo akazi ake pomwepa iye pano ndechifukwa imodzi ndopa akhoza kukhalanso mwana boy amene namakhala kuti ndi wansitolo store boy ndi mujama ne ujira mwenye ndi wansanje kwapiri apo ndisora kazake waika mbale huku uchena kuyenda counter ida kuli counter yeyo amakhala yenda akazake basi pamene pali tiu ndoti yeyo akazake yakachoka akazake pano machi over years olakukula afe awa maija amadziwa mmene zimachitika kokaoda kumene pamakondera panyamata pick up yawo panja akutama kupita kaoda zinthu akubwera amapezana kuti endesa mwenye amakhala chinyumba chachikulu limodzi mmene amakhala kuti akuphunzitsana ngati informal education amaende na bwana but of course from there ana aja amapita ku school kaphunza zimene za ABCD chanti na sciences ku secondary kwa mtati muonetsetse kunoko Malawi kuno amwenye amapita ku school zake kwa mmoja peza kulemerabe kulemera kwake ndoto anthu aja amaphunzitsana katukeda muzinyumba mwawo mucha zimene tumene feso ife kumuzikusikweni kweni tilibe zoti to empower each other boma limakamba sankhani ya empowering anthu amene ali komanso ndikupe even at community level ifeyo pali zinthu zina chimako sanso nthazi chokuti tikayangana ndi mmene timakhalira m'midzimu tili ndi ntchito zathu ife zimene ngati muno machezi takati school yakuvuta. There is a traditional way of learning things that can make you become relevant more within your community. Right? Because of the Western thinking, the modern thinking versus our traditional beliefs, culture, and arts, zimaita conflict. Zimatipanga sustainable. Kumama lulimbanana
ndi zooneka kuti ndi za modernism koma no the path is so narrow telekezeka tikumudzi kuja kuliba arts artisan that is handed over kwa ana ngati kumanga nkhokwe right kusema mipini kuluka masache kuluka mphasa that is very common along the lake mwana tikunyamuka mpita ankhale ma tourists panopa that's why mutati muone kumangochi anthu savutika kupeza ndalama kwambiri 1 amadziwa kuweta nsomba 2 amadziwa kuwedza nsomba right amadziwa mwana ali wang'ono amadziwa kusambira ndio lotaka kuti boti lagwa kuja it has capsized mzomona mwana will swim to the shore no problem koma ukatenge mwana wa kuntunda huko tango pira kati chitumba juu watani wapita koma zoto zimene jaza mazipunzira langu na ng'ono zimezekana kasipano tradition yo gwira nsomba mlake much it's also left kwa anaja komanso pangani abanja izama kuphunza za mipinizi kulima kutandi facility asamene no tinga kind formal schools kumapita kukapa culture kuma kubutsi kucha kuti setup ya kuti munthu adziko ndoti iwe ndio munthu ndio makhago kulimako kusema mipini kuluka mphasa akalatsika nawa nyumba zathu za doti amaphunzira kuzira nyumba ija kuti idzooneka bwino mkati mu chama katenga doti uko ndibwera ndikuzira kuzira khoma lija zinomakuza amapanga mai angapotadzi ntengera drama zija amalemba so bwino kachala kankhunda ayika muno kujambula maluwa mumati mwakafika midzi anthu ngamene mamaka kumangojo kumayona midzi ya zochitika za midzi amana aphunzitsa mudzi kumaoneka bwino anyamataso kumadziwa kufolera ngasifeni maudzi kwambiri kumadziwa kufolera kumanga denga kudziwa kufolera ujeni kudziwa kulifolera denga lija of course maswana antambira kuchotsa mija kuika malata koma zikadalipo ndiye zinthu zanthu ngamene zimakha kuti munthu mwana mmayamba kumphunzitsa it's handed over kwa anthu ndi ikaka formal businesses ndi chimodzimodzi so motero uja akakula amadzakhala ndi ka resilience towards life kantundu ina amakhala ndi independence ya mtundu ina yokuti no self confidence ya mtundu ina yoti no basi kungomalira bambo kayika ino basi mukupitiriza ndiye zimene tikunena pano zimenezo sichoncho phiri and ndakona nimaganiza kwa basi maganiza kwambiri chifukwa timaona kuti masiku ano anthu tikamati ndi development timafuna timange nyumba timange nyumba kuti tikazamwalira anaja zasale ndi nyumba zicha komano nyumbayo timaiwaza kuti imayamba kumasika pang'ono imasika galimoto imasika value galimoto imasika value ndikuti mwana uja maita musira uja kuti nthawi yaza mpasira mwana mwina malata onongeka chani cha onongeka mapito ake pa malo pachima makhano pa bwinja komano tikamusira mwana uja nzeru zija na Yesu azamusira wina ujaso azamusira wina ndikuti nzeru zija zizingopitirirabe amanena mazanga kuti amwenye nthawi zonse kamapanga business yawo mwana amakhalapo mkazi amakhalapo pamene ifeyo tikamapanga business mkazi amakhala kunyumba azibandalama mwana asalowe mushopu azibandalama timaiwala kuti siku lina lake tizamwalira ndi mwana uja akazalowamo pa nthawi yoti tamwalira ifeyo kapena mkazi uja akazalowa pa nthawi yoti tamwalira mtengo wa katundu sauziwa mene amaodera saziwa mene amayikira mina mitengo saziwa kuti aziwoze kuti kodi community kunoko ikufuna chani zimene zozo sazitaniso zamasisi ngakhaleso mwayi kuti atakati walowamo pamene kwangobwera kubangoba nyamatayo basi kana mpaka kulitsa kena ngamamba mfulo kumenya kuyamba kumenya nina katundu chakana ngati atumati paere isanga kazati ndi anaje tikazolowesa mu business mujale yang'ono ndikumakulira mu chimenechi amakhala mu ndi discipline tikasira kwambiri ana katundu pamakhala zovuta zambirimbiri ife ku polisi tandirako milandu yosiyana yokuti anthu mwina tifuna titenge nyumba nthawi zinaso kapadango anthu kumenya ni anomene nthawi zinaso timakhanga titi ndi mwana mmodzi komanso ti ndi ana ena m'mizimu amene ukamwelera chama zazoti kodi ankolo aja analiso ndi mwana apa analiso ndi mwana apa angotulukira kuti akakanganirane katundu uja ndiye zimeneje zimapangisa kuti nkhani zambirimbiri zizichuluka zokanganirana katundu koma mwana ukamusira nzeru mwana wache pabe munthu angabwera kuti ndifuna nditenge nzeru kwa mwanayo
ayi No. nzeru zijamapitirizabe kumapanga business ija ndi kumapasaso ana ena zimene ziche zimathandiza kwa chimene chichi ndi chimene chikuti vuta ifeyo kwambiri pachiyambi pachena kambapo kwambiri za formal education Yes. kuti imeneyo suti ndiyo kuti tingayinyanya zikuti mwana samamutumize ku sukulu mwana Zofunika kwambiri. zofunika kwambiri mwana apite ku sukulu Yes. wabwerako timphunzise Zina informal ndi zina. education Yes. imene azanga manena Yes. kaya ndikusema mpini Yes. kaya ndikusoka kumene Hasa. ngati neyo ndili standard namba kusoka Yes. inaphunzira kusoka standard 8 mene mazafika form 1 form 2 Kusoka mpasa. kuti ndamba kusoka zovala Kusoka ya machine. kusoka zoma machine okuti Maona? even nthawi zina ndikaweruka nimatenga kuti zovala ndikumasoka Moti machine munawo. machine ndili nawo Munaphunzira muli mwana. naphunzira ndili Ndoti makolo amapanganso zimenezo. ndekuti anaso amene ndikhala nawo akuphunziranso, akuphunziranso yes. kusokaso Yeah. amene wanso azaphunzisa azawo ndekuti awo akuphunzira skulu akuphunziranso kusoka akazamaliza ku university chakuzotenga machine ndikumasoka ndi nzeru za ku sukulu akuzanso kulemba zawo ntchito ndekuti chuma cheche kutani chikupitirira koma tikakhazika kwambiri pa skulu yokha ndikunyanyaza informal education ndekuti tikuzala kwambiri umphawi komanso tikuzala mavuto ziko linolera Malawi andi iwo nchitidwe kapena milandu yofuna kulanda chuma kwa ana amasiye sita izipitirira Yes. koma ana oti apase nzeru zamene angapangire chuma komanso ndifuna ndibwerere pambuyo kuti business ija mwana uja ngati tikumukaniza kuti asaphunzire adakali wang'ono business ija ndikuzayitika kuzamusira business yeli yayikulu sazazowa kuti business namba bwanji kuti mwina nthawi zinomatha kugona pa depot kukaoda katundu zimene saziziwa chimene yakuziwa nje kuti business nimakatenga pa galimoto kupita uko kutani koma mwana uja iyambire pachiyambi ukazama musiya zazo kuti business haza limatha kupita ku nchewu kukaoda mbatatisi timatha kugona komwe kucha timatha kunenerera mtengo wa transport zimene zimanthandiza so mwana chakuti azakhale ndi discipline ya business komanso chuma chakuti chipite pasokolo Koma inu ngati apolisi banji mite nkhani zomenyana na katundu. Chuma. Menyana na chuma. nkhani zomenyana na chuma zikuchuluka nthawi zinaso nkhani zimayambira kumuzi muzoti nkhani zimayambira kumafumu mafumu enaso nthawi zina amatha kulowererapo ndikungoyisova kumene kucha nthawi zinaso ife apolisi timazagwamonso zinthu zitaonongeka kale nkhani imenezo zikuchulukira kwambiri ndikuona tikusindika kwambiri kuti nkhani zimezi zichepe ana tiapase nzeru Yes. zopezera chuma Kusiyana nkwasira chuma. kusiyana ndi kwasira chuma Chuma sakuza chinapezeka bwanji. kuti chuma chinapezeka bwanji Mabaibulo mbaibulo mene panapeza kuti panali mkulu amene ndi ndalama zambiri ndiye anali ndiyana ndi mwana wina anazuka kuti ine ndipase ntuni chuma chake gawo langa ndipakuliretu ndi anapakula gawo lichi anapita ndikukaseweretsa chifukwa analibe nzeru za amene angapangie generate ndalama pa gawo limene wapakula lichi atakadya chuma chija anabwereranso pa 01 ndikukapezanso bambo aja ali ndi chuma chimene anasita atapanganso generate china limene chandiphunziro kuti mmene tinguwasiyana chakuti okay ndakusira kwa account kwako ndakusira 15 million angotenga 15 million chani mangogwisa chira kukagula zovala kumatani kumata ifa saziwa kuti 15 million changayipange multiply bwanji ndeti wena kuti aphunzitsana aja discipline mmene angapangenso multiply ku ndalama zimene ife timapasa mwa pang'ono. This reminds me, posachita pompaso sinifuna ndikambe in detail koma fat inadziwika sinali mabidwa mapepalamu mwana wina anangompeza kumpatsa drama mamiliyoni anayamba kusayira mwana uja mpaka anapanga ngozi Malawi mwathu muno mpaka anapeza anapanga ngozi tingamatani kuti malomo waphunzitsa kungotenga nsomba nkwapatsa kuti azoona ngati ulemerero ndengwa bwino fa aliko makolo omwe safuna kuyika nzeru mwana koma kungotenga chuma kuti ichi ziseweretsa kapena chikhale pasana aphunzitse bwino kapena zimene tizikenso kapena ku formal education titani etizike kwambiri ku informal education iku kuti ngati ana aja sitikuwaphunzitsa pano pa ifeyo makolo situtengapo gawo kuwaphunzitsa ana aja zamene angapangire chuma ndekuti tikuwasiya pa mavuto mafunsa kuti kodi vuto lake ndi chani limene lingazabwere mwana ngati wakulira tiyekeze kuti mwana wakulira mtawuni muno tamutenga mwana uja wakulira mtawuni muno
china chilichonse chimene angapemphe tikumpasa mwana uja kungodya ndalama osamphunzitsa amene angapangire chuma. Siku lina tikazamwalira mwana uja namusira chuma chawo chisakaza azabwerera kumuzi. Yes. Kumene moyo wa kumuzi sakuziwa, kulima sakuziwa, kutia fertilizer sakuziwa, zokuti kumakhala matoilet okumba sakuziwa. Zimene zicha zimazampangisa no mwana uja kukana kupita kumuzi koma kuzikakamiza kuti akhale mtown. Mapeto wake mwana uja amazamba no moyo wokuba. Chifukwa afuna akhale relevant ndi menanaliri makolo achi ndi kuti amamba kukhala wokuba. Enanso chifukwa choti akulephera moyo umene akuti akhale kina kukamapeza kuti azimangirira. Zimene zizi ndi mavuto amene amabwera apo kuti makolo amwalira ana amazimangirira nthawi zina kulowa moyo wokuba. Koma kuti zimene zisachitike ana wati asire nzeru. Chifukwa nzeru sizapanga expire mu moyo wa mwana. Timalize mota. Timalize motsindika kuti mphunzitse mwana akali wang'ono. Bible imatero. Chifukwa akadzakula sadzatulukamo. Very explicit Bible imatero. Mphunzitsa mwana akanali wang'ono. Chifukwa akakula sadzatulukamo. I think ife tisirana akuluakulufe ndi mawedza amenewo. Komanso mwana wanzeru amamvera makolo. Miyambo 7. Yes. Miyambo 7. Pamwana wanzeru. Miyambo 7 imati mwana angasunga malangizo anga. Nuche luntha m'bale wako. Uwamange pazala zako mawuwo. Uwasunge ngati mwana wa diso lako. You know. Mwana wa diso, the apple pachizo. Miyambo chapter 7 mukawerenga ku. Imanena. Mwana angasunga malangizo anga uwasunge ngati pazala pako. In fact, kwambiri amakamba za how you can avoid yourself engaging ndi mkazi wachiwerewere. Chifukwa amakamba langizo. Koma generally first verse imakhe kukuza zonse zimene unena okhala nazo. Ndipo malangizo wamange pazala pako komanso wasunge ngati mwana wa diso lako. Kuti kaka apo akamuntu sungakagwire wambaya. Malangizo atudza asunga mantunda amene kuti akuthandize munjira zako zamayendedwe apa dziko lapansi. Ine ndizimene ndiganira zimenezo kuti tiyeni tifunse makolo komanso makolo tente apatse ana malangizo. Anawo malangizo awasunge awamange pazala pawo komanso awayang'ane ngati mmene angasungire mwana wa diso lawo. The apple of their eye. Bwana Maida. Chimene ningasindike kwambiri njokuti sitingachoke kuti tisasire material as an investment. Yes. Koma tiaphunzise anawa kapangidwe ka ndalama. Majas anaja tikuwakonda kumati aphunzise njira yakapangidwe ka ndalama. Kuti siku lina lake tikazamwalira anaja sazasowepo kwira. Komanso tichose mentality imene timakhala nayo kuti yofuna kuti tingokhala olemera toka. Kuzikundikira ndalama malo amozi. Tipange invest mwachibale amene ali ndikuthekera. Tiapange invest amene acha akhale ozimi apaoka. Siku lina tikazamwalira omwe acha ndi amene samagwira ana athu acha nkono umene kwamba business yawo mwina business yakupendama acha mazuka ndikwathandiza ana acha kuti tiye. Ineyo ndifuna ndisindike kwambiri pamene popo kuti tipange mix zinthu ziwiri, informal education ndi formal education ziziyendera limodzi. Ana acha kamakula akhale ni knowledge ya formal education ndi informal education. Tikatero ndikuti tikhala ndi nzika zabwino. Ndikuti cry muso ubi. Ndikuti cry muso isika. Zinaso zimene milandu imene mabweya kuti yozimangirira isika. Fanaja akhala ndi chogwira, akhala ndi chodalira. Ingakhale makolo aja amwalire olotu pamaliro umaza kuti kulira kumene akulira anthu ako. Akulira kuti ndalama zapita. Kulira somene akulira uku akulira kuti munthu yazamusowa. Ndi anthu aja azangolira kulira kuti azamusowa. Koma chumachi chipitirirabe. Ndirekesere pamenepo. Ndimene pange program yathu ya lero. Life practical skill. Panali ndi Wellington Kontaja komanso Superintendent Lloyd Maida.
lendo omwe tinali nawo mu tsiku la lero. Pamakina Chiku Msonkho, pakamera Maxwell Frank. Ine dzina langa Steve Kondo Banda. Pitizani kuonera zotsatira pano pa Mibawa Television.